Niuanse siewu zimowego różnych upraw. Seler. To pachnące warzywo wymaga bardzo luźnej i wzbogaconej próchnicą ziemi. Należy go wysiewać przed zimą na słonecznych, otwartych przestrzeniach. Przekopujemy glebę na głębokość 25-30 cm. Konieczne jest sianie nasion zgodnie ze schematem 45 na 10 cm. Buraki. Pożywne buraki przyzwyczajają się do obszarów, na których od 1–2 lat nie występował nawóz organiczny. Buraki uwielbiają suplementy mineralne. Aby nasze buraki rosły zdrowo, nabrały intensywnego koloru, sadzimy je na zimę w miejscach słonecznych z głębokim położeniem wód podziemnych. Jeśli wody są blisko powierzchni, przygotujmy dla nich grządki o wysokości około 25–30 cm. Unikajmy gleb gliniastych, zbyt ciężkich. Nadmiar kwasowości można wyeliminować, dodając do gleby popiół drzewny, kredę, wapno lub dolomit. Buraczki dobrze poczują się na grządkach po papryce, ziemniakach, pomidorach, cebuli i ogórkach. Przekopujemy glebę na 25–30 cm. Jednocześnie dodajmy nawozy potasowo-fosforowe, popiół i próchnicę. Ale siew przed zimą buraków należy wykonać nieco później niż innych upraw. Koniec października, początek listopada. Pozostawmy odległość między nasionami 7–8 cm, a między rzędami około 25–30 cm. Wśród ludzi krąży opinia, zgodnie z którą najlepiej jest siać buraki na zimę po opadnięciu liści wiśni. Aby dodatkowo chronić uprawę przed mrozem, przykryjmy je opadłymi liśćmi, trocinami lub igłami, posypmy śniegiem na wierzchu. Wszystko to należy usunąć wiosną, gdy tylko śnieg zacznie się topić. Zaraz po tym nasypmy na buraki nawóz azotowy i przykryjmy je folią, którą usuńmy po pojawieniu się pierwszych pędów. Marchewki. Ta fabryka witamin naprawdę potrzebuje żyznej gleby, więc używajmy dużo torfu, próchnicy i kompostu. Dla nich idealna będzie gleba gliniasta, zalewowa, lekko kwaśna lub obojętna. Jeśli ziemia jest ciężka, dodajmy trociny, koniecznie w połowie rozłożone, nigdy świeże. Miejsce musi być chronione przed wiatrem. Do sadzenia marchwi zimą unikajmy miejsc stromych. Wody powodziowe z łatwością zmyją nasiona rośliny wiosną. Sianie marchwi przed zimą odbywa się pod koniec listopada na lekko zmarzniętym podłożu. Bezpośrednio przed siewem dodajmy superfosfat. Jeśli ziemia jest zubożona, zastosujmy nawóz azotowy w ilości 15–20 g na metr kwadratowy. Glebę przekopmy na głębokość 25–30 cm. Nasiona marchwi po siewie przykryjmy ziemią tak na około 1,5 cm. Na wierzch kładziemy torf lub próchnicę o wysokości 2–3 cm. Pozostawmy odstęp między rzędami tak do 25 cm. Cebule. Rośliny cebulowe uwielbiają miejsca, w których rosły marchewki, ogórki, ziemniaki lub pomidory. Przygotowując glebę do zimowego siewu cebuli, używajmy nawozów mineralnych i organicznych. Zróbmy grządki o wymiarach 1–2 m. W celu dodatkowego wzbogacenia gleby przed siewem, przed zimą, powinniśmy dodać pół wiadra próchnicy i 1/4 wiadra piasku. Cebula uwielbia przestrzeń, więc posadźmy ją w szachownicę. Po posadzeniu gleby należy lekko ugnieść, a wraz z nadejściem chłodów posypać trocinami. Dodatkowo ułożyć na wierzchu suche gałęzie. Gdy tylko cebula zacznie wypuszczać pierwsze pędy, należy ją nawozić. Używajmy superfosfatu 30–40 g na metr kwadratowy,
a podczas formowania cebulek dodajmy chlorek potasu 10 gram na metr kwadratowy. W ciepłą wiosnę należy ją podlewać 2-3 razy w tygodniu, tak około 5-10 litrów na metr kwadratowy. Gdy cebula dojrzeje, podlewanie nie jest już konieczne. Po 10-14 dniach należy ją wykopać, oczyścić z ziemi, pozostawić w ogrodzie na 1,5-2 tygodnie. Następnie zaplećmy warkocze lub odetnijmy wysuszony szczypior 3-4 cm od cebulki. Przechowujmy ją w suchym pomieszczeniu w normalnej temperaturze pokojowej. Czosnek. Rośliny ozime czosnku sadzi się za pomocą cebulek, czyli cebul powietrznych lub ząbków. Czosnek potrzebuje gleby obojętnej, bardzo luźnej, z głęboką wodą gruntową. Na czosnek nadają się miejsca po kapuście, pomidorach, ogórkach, dyniach, paprykach lub bakłażanach. Nie da się przed zimą wysadzić czosnku na terenach, na których w danym roku zastosowano obornik. Roślina może dawać obfity szczypior i luźne główki. Większe ząbki muszą być posadzone na głębokość 5-7 cm. Czosnek sadzimy 3 tygodnie przed nadejściem chłodów. Cebulki powietrzne umieszcza się w ziemi na 2-3 cm głębokości, a odległość między rzędami to 20-25 cm. Aby sadzić czosnek przed zimą, glebę musimy obficie nawozić kompostem 15-20 litrów na metr kwadratowy. Przed sadzeniem dodajemy popiół 1 do 1,5 litra na metr kwadratowy lub nawóz potasowo-fosforowy 15 gramów na 10 litrów wody na metr kwadratowy. Jeśli nasza gleba jest zbyt ciężka, dodajmy piasek. Do ściółkowania najlepiej jest używać opadłych liści lub gałęzi świerkowych.